Wamong engkha tipra sabo songte tipra hastin sinmo watai raidu bai kusung kusung rugino tipra sarokni thuitei laibuma ketalja langa shising kaseleng japa uturuk bailing sudam hengo kapai shising waibana sakikho oborok engkha tipra satei tipra sabo songni elem kringni sinmo komot thanyako tipra sarokni hukumo mukmo tongkho kathang agini wamong bumul bothairo obo haikino surang sala ambasa Baila bos tini koroksa sakra ambasa hatibo japa phalai tongmani mangpili kasoi phaika bini umor bisini kom bisi chechar bini bomu juddamoni deborma sakra rasukjak obotei rasukjak sakra jorapano bini mokol khunju yathiga jotono kaham tongko teibo obotei waroktei raibai rabai juda juda manikhin phalaino bini langmani choba khlai tongo Ani shawi khnaraka koktoma thumnairu nibuskango nainedi sinima pliwo Datu poila ni sini mungri gadi Ansi mungkai bayo bosti tutami Deborma nung obo wamani asuk nai to kai wamani ambasa hatio phaloi tongo oro to wanji bulung wanji rok pate pai ni obo payo wanji bo payo sini borok bo payo ke nini obo dam rok busuk lai abo male buja 200 rok 150 rok hinke asuk warok chiroi wawoi phalka hinke nini o 200 টাকা bai nung pude pusuk ta mabo puto borok pura ba hanyo lawo tong te wai ka hanyo ta khong wai ta ta 150 rok male drop kaisa 200 টাকা kai phalo salo kai busuk phalman no kaisa rok kuni rok Sabi taglay pudawala phalka araya jarong ni phalka hinke nung agini je wamung wamani agini mani rong no nung tabok sak konto wawoi tongman ku nung tamo wawoi man anga ku abo sudam kawai japa kai kutubo wawo wayi kai hati money bag kai khogbai kai harmony dula dawa dal money dula kai janjuni rok langa seng rok lauta omorok nung agini wamung rok nung tabu burung woi tongku satu ni umur busu an tabu uko tui kong naboy asta nung o mani rong no wawoi nung kuno jaga supply rok khade khai khayo bo jaga khai ang supply khai mo kai uko rohaka janya rohoro golok sa moni wa satlan wancha chitlango chini bora rok phai pai phia de chini bora rok pade pai phai payo nogo phai de pai phai nogo phai payo te kan dini kai no ke bo kok duk bai ko de kurung mobile phone bai no sade sahar ba ani ba koi wawoi ton di amti rok rok kaisa kuisu sahalo saharo na yang long trai ni se tuni ja busu u hangzhou pon khai japa kaisa kai langa nó khai đó khai halam rồi mà mình nó khai một cái bữa sáng ra ya vào rồi quay mà rồi hả có một cái món ăn này chả phải bộ sao thế áo cái palang này cái mau vào palang ni ke mau chả phải rồi ta lại nó lại về xem cái lấy đó cái làm một cái ăn nó khai vậy chả phải vậy nghe Gaza nói chốc lắm. Em nên nung umon ba de te tam khlai da do. Khayan mo khlai to mo. Nó khlai tong. Ni no ko khorok busu tong sab tong. Sing pura puri che khun kaya ni ang sa ju ko suma sa ba ba nyo tong ta. Na sa ju ko su tai ni dia mo Masak khayo. De nung no ko asuk goi obo samung khlayo ta mane yak ni samung khlai tongo mane hainu nogo asuk goi tong ya mane nung yak thagoi tong nani musung ya oke jara tabuk ni jara sia nugya ngoi tong nai rong no hai wawoi
chini japa rok khutru rok wayung rok tuiseng rok tamo hin borok no jara nangoi tongnai rok no nung tam kok kesana musung borok no kesana musung makai kau kan nakai dorkan nangkai borok fainai ni jaga ni bumung tam sakamo baila bosti baila bosti abo bu blok bai khotla iko ambasar baila bosti bu fire service normi abo blok tamo ha blok bolo iko bana ponchet khai ponchet bomono nagar ponchet ambasa dolai district na dolai hingke nung bai kurungna ni hingke dolai district baila bosti o khaike hingke nung bai malai nai hingke nung ni kokduk number toritong nin han kokduk number kuroi acha hingke nung number ho jara je mani wada dinai ro kai ba number dar go a hingkai o cher ni khung bai sahota bisi buso ka kha nungo samurok khai tongmane balok kana balok kono ni umur buso tin sakamu iko dui kom buso 90 দুই কম 90 ung tongmani yagulo bo nung nogo yak thagoi tongnan musung ya nung hai nu hai samurok khai tongnani musungu ani khunu bo thik tongkho mokol bo thik tongkho nini mokol bo tabo bo khnai tongkho khunju bo nogoi tongkho দুই কম 90 বছর ni pore bo nini yakung yak kaham tongkho nini kono disturb kori ko na nung tabo bo nini japa khutro awoi nung tongoi tongmanko bisma sini kitisa abole anga tugui tongmani che buja tong hambai ja bujangan motolia nung mani asugui wathani che nung musi ngo pok sawta bai ta buja baksa kai ba nung ni kamno ya khati nimui tong ni bisma thikungai ahero saw abo to koja nung nono bui sade sa asuk burang kha nung o kamrong no ta khlai di ni nono keo sade sa sao kaisa kusu sabo nung o kamno yak na musung ya nung yak thagoi tong na musung ya nung o bai no thuisi nai nung je ni phan tok sak nung haba pas pacha nung o samung no khai than ji nai tabuk ni je generous lo je tongnai rong no nung tam kok kesana musung borong no কাঠি জাংশন আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ কাঠি রোল রুমালি রোল সুরমা রোল বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল বিজয় কুমার চমুনি আগরতলা ওয়েস্ট ত্রিপুরা আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjavan, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Bilekino koktumak kaham hasini lokorongni bagai khunjukai kisa joraroi khnawai na jabadi ketaw jorani kaham shakduk mangduk naimungtui clinic tabuk nini ani jotini gana agotolo doliwono manthogo mong aragya da complete homeo health solution latest technique tei technology baikhe kaham shak na jadi mano aragya da complete homeo health solution no romdi kahamke hamana shui maya angmani jingjal shakur eba bukurni bemar bekrengni bemar shir eba napni bemar bohogni bemar buri rogni ri shumani jingjal kidney ni jingjal srai rogni jingjal diabetes eba sugar ni jingjal longno khobai
dal bidal bemugrongni kaham ke sak najari mano abno karibo kefek manai bai chawi jingjalo klai tongnai ro sak hamna musungka hangke arogya the complete homeo health solution by kurangi mano nikuma badar tolilen RMS Chomni Krishnanagar Agartala Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Sani Mandir